Me tub, nyob tsev xwb las. Ub yawm, koj tuaj sav? Yawm tuaj kawg. Zoo ntawm koj, zoo ntawm koj, muab tog kuv zaum koj. Mam li zaum saib. Sab kawg nkaus li me tub. Yawm ces sab sab yawm laug laug lawm, yawm nyob teb teb lawm, yawm tuaj pab saum tog tshaj tuaj. Ub, es koj tuaj mus dab tsi yawm? Yawm haus me ntsis los yeeb tas, muaj dab tsi no ces yawm mam tham rau koj me nyuam. Yawm, nyob luam yeeb los sis poob qwm hab ne. Yawm, me tub, ua li yawm peb tseem hais no, xyov li cas, yawm no ces niag hlwb tsis tshua zoo lawm thiab, xyov yog muab lub niag ntaiv tso qhov twg lawm thiab, tam sim ntshe tsis pom lub ntaiv lawm thiab ne. Ua niag nab no xyov ua cas tsis zoo khaum kav li hab li. Me tub, koj puas muaj kiag qab zib haus na tub? Yawm tuaj kev dleb tuaj yawm qhauv qhauv saab li, yawm nqhis kiag qab zib li. Yog koj muaj no ces qhov ib pas kiag qab zib haus na. Ub, kuv twb tsis niam muaj dej qab zib thiab yawm. Twb yog kuv tsis tau yuav los thiab na, yog tias koj nqhis no ces ib pliag kuv mam li khiav mus yuav tom tas laj rau koj haus xwb as. Ub, koj tsis muaj lawm hab. Tsis muaj lawm los koj lam mas ib pliag koj ob me nyuam koj ho mus yuav tau los kuj tsis mam haus lawm mas tub. Es yawm, es koj tuaj mus qhov twg os? Xyoo no yawm laus laus lawm yawm xav has tas yawm tuaj nrhav ib tug saib puas muaj ib tug nam poj nrauv los yog poj ntsuam tej. Yog tias kam yuav yawm no lawm, nim no yawm xav yuav coj mus khaws khaws nraub qaum tej no ces yawm ntxeev tsis tshua yawm thiaj li nim no ua tau nam quav puj no coj mus khawb xwb no mas tub. Ntawm peb no mas kuv hnov zoo li muaj ib tug poj ntsuam na, ib tug poj ntsuam nyob puag tim lub plawv zos tid. Tub, ua li yawm peb tseem has tas has txhua ntawd. Yog li thaum yawm tseem hluas hluas mas tej niag quav puj hov xwb mas nrhav tsis tshua nyuaj pes tsawg tab sis txij li thaum yawm los mus quav cov niag khes hab quav cov niag no qhov laus tseej hab yuav quav luam yeeb fais hov, me nam puj hov tsis kam yuav yawm lawm ces yawm muab nam yawm nuav tso tseg puag thaum xyoo 2006 ntawd lug os me tub. Yog tias koj tuaj nrhiav poj niam yuav no ces kuv mam coj koj mus saib koj puas nyiam xwb as. Los yog has tas koj ho pum ib nam nyob poj ntsuam nyob ntawm mej zos no hab ces rau me nyuam yog koj ho pum hab no lawm, coj yawm mus saib saib nws ho puas yuav txaus sab mus nrog yawm ua lub neej rau yav laug no saib. Me nyuam, laug laug lawm ces yeej ua tsis tau lawm. Ntawd mas hnub nyoog laus ib yam li koj lawm yom. Nws niag txiv tuag ces nws yeej ua poj ntsuam tau npaum no lub xyoo ces nws yeej tsis yuav txiv thiab, nws yeej nyob nyob laus tas li no thiab os. Tab sis ua li kuv peb tseem has os, yuav coj mus khawb nraub qaum lawm xwb. Tej thaum yus pw ntuj teb tag hmo, khaws khaws nraub qaum ces nws tau pab niag khawb tej niag zaum tej niag zaum rau xwb os tub. Yawm ces yawm laus laus yawm niag ces tsis tawm toob lawm. Ua li mas ces kuv mam li coj koj mus saib, yog tias koj nyiam no ces yuav rau koj xwb las. Coj yawm mus saib, coj mus saib, yog has tas no yawm kam yuav yawm hab no ces tej zag yawm yuav yuav hnub no, ces tej zaum ntshai yawm yuav rov qab mus puag suav tom thaj tsam teb teb ces yawm mus tsis txug hab, tab sis mas yawm tuaj txug hauv me zaug ib zaug lawm ces yawm tuaj sau li ob peb hnub tso. Ces kuv mam li coj koj mus saib, coj mus saib seb koj puas nyiam yom. Yog nyiam no ces yuav rau koj, yog tias koj yuav coj mus khawb nraub qaum ces tus ntawd ces tab tom zoo khawb nraub qaum ntag yom. Yog li ntawd koj coj yawm mus saib seb yawm puas nyiam. Pais, kuv coj koj mus xyuas. Sab dhau, sab tag tag li.